Karbi Anglong a Deputy Commissioner Mukul Kumar Saikia pen DC Conference Hall along pherangke amei kepha. Diphu Autonomous District ST Parliamentary Constituency along ta polling saiphu atum polling station along kepaledam. Diphu Rongmonjir along 2019 aningkan apharman Kongkat Film Picture Award kepaman. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong a DC Mukul Kumar Saikia pen Jangmi niphai 17 arni Diphu Govt College pen kadokave polling saiphu atum barsi arni kangsam porphai 6 apor anke amethang methang polling station along le rintilo pusi DC pen pherangke angno pachini. Vote kejokdam ahut vote kejok adim along an mobile phone adung chepon longle. 100 meters pen akehelo ansi ponlong chotji pusi DC pen pherangke amei along pachini. Tekok teki atum jongsi methang avote chejokdamji pulote social welfare asai hem pen kepathik pon wheelchair along vote chejokdam longji pusi DC pen pangdak. Ghonta 48 an dry day kehok pon do. Kangri kangkrang ahormu kejor longledetji aphan DC pen lamtoi pipon. I have already issued 144 under section CrPC. Now, this thing. So any kind of gatherings more than five is prohibited in the polling booth areas outside. And also the presence of any that kind of personalities who are brought from outside the constituency for campaigning and that purpose. So, all the contesting candidates have been already informed to send them out of the constituency as per the ECI directives. Lok Sabha kilik Diphu Autonomous District ST Parliamentary Constituency Jangmi niphai 18 arni kepadoponji aphan Jangmi niphai 17 arni polling officer atum amethang methang a polling station along paledamsi kilik along kelang charidunji aphan Jangmi niphai 17 arni Diphu Govt College along penta bartanglo. Diphu Autonomous District ST Parliamentary Constituency along kadokave pen 7,90,505 sose avote do. Sopinso avoter 4,45,535 an avoter do. So-arlo avoter 3,93,354 lapen tekok tiki 519 lapen Longthom District pen kadokave polling station 197. Bokajan Legislative Assembly along 212, Haflong Legislative Assembly along 242, Howraghat Legislative Assembly 166, Diphu Legislative Assembly 258 lapen Baithalangso Legislative Assembly along 296 polling station do. Diphu Rongmonjir along 2019 aningkan apharman Kongkat Film Picture Award kepadopon abirta Jangmi niphai 17 arni pherangke pen KAT News asahem along birta nangpale. 2019 aningkan abaha kehaidun abangphu bangphi atum lake album category along Best Actor Male Roman Teron kosonsi tengneji, Best Actor Female Nirmali Teronpi nangpene kachinghon, Best Child Artist Durmika Teronpi, Best Makeup Artist Longkiri Teron, Best Choreographer Longkiri Teron, Best Videographer Bikash Singha, Best Debut Actor Male Rajiv Bey, Best Debut Actor Female Serdihun Tissopi, Best Youngest Actor Langkai Kro, Best Song kosonsi tengneji, Playback Singer Prem Terang lapen Nitu Timungpi, Best Video kosonsi tengneji, Best Lyrics Member Terang, Best Playback Singer Male Prem Singh Terang, Best Playback Singer Female Nitu Timungpi, Best Supporting Actor Female Kadom Tokbipi, Best Costume Oli Teronpi, Best Film of the Year Lekha 2, Best Actor of the Year Male Bijoy Lekthe, Paini Kachinghon, lapen Best Actor of the Year Female Rupjili Lekthepi, Lekha 2. Non malomso apor aphan birta mungton pon ik sinang. Academy, Academy Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy Diphu, Rukasan Amlapati, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihi namo aphi puthot birta along vangthulo. Chokomar atum MP kilik aphan polling personnel asai ketang atum aphan an Karbi Employee Association TDP amei ahin pen methang methang asai kemesen kepachundun thekji aphan ahirjume kepajirdun abirta KAT News along birta nangpale. Pining aningkan mate 2019 aningkan saikam achokamar atum MP kilik along polling personnel ketang kadokave aphan ta Bohag Bihu akardom lapen ning arong lapen kedo thekji aphan Karbi Employee Association Tirikam amei akongchunbang Dilip Rongpi ahin pen ahirjume pajirdun. Diphu Kalakendra Auditorium Hall along Jangmi niphai 17 arni adap porphai 9 apor pen ingdeng hini Karbi Kurpho Amei amahang kethek arni katalon amei kepamon pon abirta Karbi Kurpho Amei akongchunbang mate birta pachethang anatthu arpu kedo Kalasi Hanse lapen rap kongchunbang Robising Rongphar atum pen KAT News asai hem along birta nangpale. Adap porphai 9 apor pen Karbi Kurpho Amei lama ingthur ponsi jaimek pangcheng ponlo. Adap porphai 10 apor pen Karbi Kurpho Amei kachingvai padopon. Mei along Karbi Kurpho Amei amei phusar Rakesh Singh Teron pen kachari pon amei along kongchunbang Kalasi Hanse pensi Karbi Kurpho Amei isivet kedoji aphan mei kepha alamthe jai ponlo. Lapen kachingvai pon alamthe an chekroi sar pen lamrai deng pon. Lamrai alamthe lake non kevangji Jangmipo niphai 30 arni adap porphai 10 apor pen Diphu Town Committee Conference Hall along Karbi Kurpho Amei Tirikam Amei kachingvai padoponpo lapen kevangji There achiklo niphai 15 arni Diphu lapen Karbi Lammet Amei asai hem along Karbi Kurpho Amei kangdang amei kepadoponji aphan pathik ponlo. Bangso amei along KLA, KCS, KRAA, KARAA, Sel Hongthom Amei lapen Karbi Recho atum aphan phaponji pusi lamrai deng pon. Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.